Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕ нӕ боны эфиры. Республикӕйы рауагъдонтӕн арӕзт ӕрцыд рауагъдон бал. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц царды ног къӕпхӕнтӕм. Я вас всех поздравляю. Я поздравляю ваших родителей, учителей. Я поздравляю всех нас с прекрасным выпуском. Иууыл ахсджиагдӕр объекттӕй сӕ иу, куы цӕуы Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндагыл. 13 километры хъуамӕ фӕмилдӕр капиталный арӕзт, ме хъуамӕ сӕ кӕнӕм фӕллахъи мутайы. Зындгонд кинорежиссер Туаты Тъеминӕ фӕнд кӕны 2008 азы хӕсты хъайтарты тыххӕй кино саразын. Режиссеримӕ ныхас кодтой паддзахадон университеты студенттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Транскамы фӕндаг баконд ӕрцыд боны 14 сахатыл ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм ӕмӕ дысоны тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн Тамисчы рацыд цъыфы зӕй ӕмӕ фӕндаг уыд ӕхгӕд. Республикӕйы рауагъдонтӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Киноконцертон зал Чермен-ы сын арӕзт ӕрцыд шоу. Зал йемыдзаг уыд рауагъдонтӕй. Раарфӕ сын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Бирӕ азты дӕргъы дӕр ма рауагъдонтӕ райзӕрдӕ мысдзысты ацы бон. Традицимӕ гӕсгӕ мадзал райдыдта рауагъдонты парадӕй. Рӕсугъд ӕмӕ аив фӕлыстӕй рацыдысты Сырх гауызыл. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кастысты сӕ хӕлӕрттӕ, сӕ ныййарджытӕ, хицауады уӕнгтӕ, президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Киноконцертон зал Чермен-ы сывӕллӕтты аивӕдты галуаны кусджытӕ рауагъдонтӕн бацӕттӕ кодтой ферохгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм изӕр. Ацы бонмӕ уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты афӕдзы дӕргъы. Разӕнгардгӕнӕн ныхӕстимӕ рауагъдонты раз раныхас кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, алы рауагъдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ райгуырӕн Ирыстоны, уыдон сты нӕ фидӕн. Я вас всех поздравляю. Я поздравляю ваших родителей, учителей. Я поздравляю всех нас с прекрасным выпуском, с прекрасными детьми, которые закончили некоторые и с золотой медалью, которые закончили с отличием, у которых нету троек в аттестате, и у которых есть тройки в аттестате, тоже всех поздравляем. И запомните, до свидания, школа. Это не прощание со школой. Это обещание обратно возвращаться к своим преподавателям и благодарить их. Это помнить свою школу, потому что слово «до свидания». Так что вас всегда ждут ваши преподаватели, вас всегда ждет ваша школа. Еще раз вас поздравляю от всего руководства Южной Осетии и от народа Южной Осетии. С Богом! Рауагъдонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм арфӕйы ныхасы тыххӕй, ӕмӕ йӕм бахатыдысты, цӕмӕй та фондз азы фӕстӕ дӕр фембӕлой. Абоны ӕппӕт Хуыцауы рауагъдонты нымайы нӕ зӕрдӕ зӕгъы, Ут нын ӕнӕниз, уӕнгрог ӕмӕ ныфсхаст уӕ раззагӕ фӕндагыл. Абон у нӕ бӕрӕгбон. Абон махӕн бирӕ бартӕ ис. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ ныфс бахастам сымахӕн нӕ ныстуан зӕгъы. Уважаемый Анатолий Ильич, вы в начале вашего президентского служения родному народу. Мы, выпускники 2017 года, в начале взрослой жизненной дороги. Давайте договоримся встретиться через 5 лет. И пускай Господь поможет нам, чтобы мы порадовали друг друга нашими достигнутыми успехами. Пусть все эти годы предстоящая встреча будет одним из наших маяков. А дальше, а дальше мы вместе будем работать на благо процветающей Родины. Я так понял, мы с вами ровесники. Мы только начинаем нашу жизнь. Спасибо, и договор остается в силе. Рауагъдонты. цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ хуссарирыстойнаг эстрадӕйы артистты хайадистӕй. Сӕрмагондӕй ма ӕрхуыдтой зарӕггӕнджыты къорд V7 Club. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты кафты конкурстӕ, уӕлахиздзауты бӕрӕг кодтой залы бадджыты стыр къухӕмдзӕгъдмӕ гӕсгӕ. Помните? А теперь все ручки поднимаем и раскачиваем зал, друзья. 50 Cent. Все. Давай, весь зал, весь зал. Традицимӕ гӕсгӕ рауагъдон изӕры уыд стыр адджинаг цырӕгътимӕ. Рауагъдонтӕ сценӕмӕ схизгӕйӕ ахъуыды кодтой сӕ бӕллицтыл ӕмӕ ныффу кодтой цырӕгътыл. Задуваем свечи, друзья! Бӕрӕгбон адарддӕргонд ӕрцыд Ногдзауты парчы. Ӕрхонгӕ артисттӕ сӕххӕст кодтой зарджытӕ. Хъӕлдзӕг музыкӕйы зӕлтӕм рауагъдонтӕ кафыдысты ӕмбисӕхсӕвмӕ. Бӕрӕгбоны зӕрдӕйы сын лӕвар кодта ӕрхонгӕ диджей дӕр. Косы Зӕринӕ, Хъуццыты Александр, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Хъыгагӕн, ацыхатт бӕрӕгбоны мадзӕлтты хайад нӕ райстой гимназ Альбион-ы рауагъдонтӕ. Ахӕм хуызы уыдон йӕ рухс ном ардтой, ӕрӕджы сын цы мкъласаг фӕхъуыд, уымӕн. Ивгъуыд азы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндагыл, баконд ӕрцыд стыр куыст. Ацы аз та капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн фӕндаджы иу хай. Фӕндаджы уавӕры фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. 2010 2019 азты инвестицион программӕйы стратегион объекттӕй сӕ иу у Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы арӕзтад. Зынвадат хӕххон фӕндаг аразын райдыдтой 2016 азы. Иу азмӕ баконд ӕрцыд стыр куыст. Фӕндаг фӕфӕтӕндӕр кодтой 2-3 метры. Капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг ӕрцыдысты хидтӕ. Дур рахауынӕй иуыл тӕссагдӕр цы бынӕттӕ сты, уыцы рӕтты байтыгътой сӕрмагонд ӕфсӕнхызтӕ. 13 километры хъуамӕ фӕмилдӕр капиталный арӕзт, ме хъуамӕ создавать кӕнӕм Уӕллахъимултӕ ӕви 13 километры. Ошас куыстытӕ сӕвынч иуыл фылдӕр мӕнӕ афтӕ кӕй хонӕм вазыгджын участок уым дӕллахъимултӕ мӕллахъимултӕ хсӕн. Уым ис бетон, ӕфсӕйнаг бетонон куыстытӕ бирӕ. Магистртӕ хиды кӕсы хидтӕн сӕ пролеттӕ сты стӕс метртӕ. Уыдон дӕр арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуой, бетони куыстӕ дӕр хъуамӕ иуылдӕр фӕуд фӕуой, хъуамӕ асфальты цъар сӕвӕрӕм. Ну, ащас хъуамӕ нӕ куыстӕ фӕмӕ лӕхъимултӕ иуыл. Сӕйрагдӕр куыстытӕ конд цӕуынц аварион бынӕтты. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат Дурэкспострой сӕйраг тыхтӕ. Ацы зынвадат фадыджы фӕстиуӕгӕн фӕндаджы арӕзтад нӕ фӕцис 2016 азы. 300 метр ис ӕфсӕйнаг бетонон куыстытӕ. У куыд мӕнӕ уӕрмофтӕ, йӕ бӕрзӕнд бирӕ рӕтты у 3 метры, 2 метры, 1 метр мӕрдӕг. Уый хъуамӕ къултӕ ссӕуой. Местӕй фӕстӕ хъуамӕ кӕнӕм песчано-гравийный смесай. Байджошавджи где-то 14 тысяч кубометров. Фӕстӕмӕ кӕй никколам ӕви, стӕй салдошавджи асфальт. Гуфта хъимултӕмӕ фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 12 километры. Ацы аз капиталон ӕгъдауӕй ӕрцӕудзӕн цалцӕггонд. Фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ. 2010 азы цы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной, уыдонӕн та рахицӕнгонд ӕрцыд 250 милуан сомы финансон фӕрӕзтӕй. Чехъоты Регина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд режиссер Туаты Теминӕ фембӕлд паддзахадон университеты студенттимӕ. Режиссер сӕ базонгӕ кодта йӕ куыстытимӕ. Туаты Теминӕ йӕ кинонывты фыццаг рады равдыста аланты истори. Уый ма студенттӕн радзырдта йӕ дарддӕры пълӕнтты тыххӕй дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Тереты Розӕ репортажы. Фӕндзай документалон фильмӕй фылдӕр ист ӕрцыд киностуди «Нарт Арт-ы» зындгонд уӕрӕсейаг продюсер ӕмӕ режиссер Туаты Деминайы къухдариуӕгадӕй. Режиссер йӕ куыстытимӕ базонгӕ кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты. Дзырд фыццаджыдӕр цыд алайнаг тематикӕйы фӕдыл куыстыты тыххӕй. Ацы темӕ сӕйрагдӕр у режиссеры аивадон царды. Деминайы Ирыстоны зонынц йӕ адӕмы истори хорз чи зоны, ахӕм гоймагӕй, кӕцы алайнаг фӕдагурӕг фӕзылд дзӕвгар бӕстӕтыл, раргом кодта бирӕ сусӕг. Сусӕгдзинӕдтӕ аланты стыр историйӕ. Историон, зонадон факттыл ӕнцойгӕнгӕ режиссер равдыста, алантӕ кӕй уыдысты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ ацы фарсты фӕдыл дзурын дӕр кӕй нӕ хъӕуы. Туаты Теминӕйы ист фильмтӕм гӕсгӕ равзарӕн ис, алантӕ ӕппӕт дунейыл иу бынатӕй иннӕмӕ куыд цыдысты, уый. Мы работаем, стараемся по всему Кавказу, но в основном, конечно, наша тематика – это Осетия, потому что у нас тем неисчерпаемое количество. По какому вопросу я сюда приехала? Во-первых, мы тут на съемке «Осетия православная» – это пятый или шестой фильм, посвященный тысячестолетию принятия аланами христианства, православия. Аланами Елизаветы всего 9 уже смонтированы, выпущены, а 10 в материале еще лежит «Аланы Путь Востока», который мы снимали Тыва, Алтай, Монголия, Казахстан, Алатау, Тяньшань и прочее, прочее. Потому что скифо-сарматиаланский мир простирался от Тувы до Днепра, до, значит, Причерноземья, Причерноморья. А потом уже аланы вышли в Венгрию, в Язбери, и дальше пошли дальше, вплоть до Африки, где 200 лет, в IV веке, V-VI существовало Алано-Вандальское царство. Киностудии Нарт Арт систа ахӕм зындгонд фильмтӕ куыд «Кто ты, король Артур», «Аланы дорога на запад», «Венгерская Алания», Венгрийы ныры онг дӕр бахъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕнӕхъӕн горӕттӕ, кӕцыты цӕрынц аланты фӕдонтӕ. В XIII веке, когда наступал Тимур, значит, часть алан, 10 тысяч алан и 30 тысяч половцев или кунов, ушли на запад и осели на северо-востоке Венгрии. И там он был четвертый, король венгерский, дал земли. И до сих пор они там существуют и живут. Две местности, две области, Куншак и Ясшак. Вот в Ясшаге 15 маленьких городков и город Язбери существуют наши братья, 250 тысяч. Это алан. Свой язык они потеряли только в 17 веке. Ацы документалон фильмтӕ фыццаджыдӕр арӕзт цӕуынц фӕсивӕдӕн, нымайы режиссер. Уыдон хъуамӕ зоной сӕ фыдӕлты. Бирӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕм хъуамӕ уа уыдон тыххӕй. Ныры ӕцӕгдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕмӕ ӕндӕр нацитӕн бар раттӕн нӕй, цӕмӕй нын нӕ истори сӕхи пайдайӕн фыссой. У меня была тут еще одна такая задача, это договориться с Министерством образования. Вот, например, во Владикавказе, в Северной Осетии, наши фильмы уже более 24 включены в образовательную программу. А их смотрят школьники, потому что вот эти 9 фильмов по истории и по традициям и обычаям я работаю для нашей молодежи, вот для вас. Потому что я хочу, чтобы вы знали и понимали, кто вы, откуда вы пришли, какой груз, как ответственности на вас висит. Понимаете, за что вы ответственны в этой жизни, в этой судьбе народа, в этой судьбе цивилизации? А вы действительно ответственны. Киностуди ма фильмтӕ исы Ирыстоны нырыккон историйы фӕдыл дӕр. Фильмтӕ «Разделенный народ» ӕмӕ «Осетия единая неделимая» дзырд цӕуы Хуссар Ирыстоны адӕмы трагикон хъысмӕты фӕдыл. Туаты Темина куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрды ис ӕстӕм фарастӕм августы Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты фӕдыл фильм сисын. Республикӕмӕ цалынмӕ уӕрӕсейаг ӕфсад не рцыдысты, уӕдмӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл куыд тох кодтой, уый фӕдыл. Тедеты Роза Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Цалдӕр азы размӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусын райдыдтой кинологтӕ. Уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр республикон мадзӕлтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Кинологы профессийы тыххӕй у Козаты Дзерассӕ репортаж. Нӕ дуджы кинологты професси у актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Хуссар Ирыстоны кинологты дӕлхӕйттӕ фӕзындысты цалдӕр азы размӕ. Мидхъуыддӕгты министрады структурӕты койтӕ ӕххуыс кӕнынц стыр мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Бирӕ ахуыр койтимӕ питомник нӕм нырма нӕй, фӕлӕ уӕддӕр сты хицӕн дӕлхӕйтты. Зӕгъӕм, койтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты уӕлвӕткы уавӕрты министрады куысты, ӕххуыс кӕнынц ирвӕзӕнгӕнӕн операциты рӕстӕджы. Наша кинологическая служба начала создаваться 2 года тому назад, когда нам МЧС Российской Федерации дала двух щенков, лабрадоров, для организации кинологической службы. С тех пор мы начали заниматься. В дальнейшем это нам очень поможет, потому что чувство собаки и чувство человека имеют очень большую разницу. И когда вот теряются люди, то это нам в дальнейшем очень сильно облегчит работу. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дыууӕ куыдзы ахуыр кӕнынц хӕххон бынӕтты ӕмӕ хъӕдты адӕмы агурыныл, цӕттӕ сӕ кӕнынц фыццаг аттестаци рацӕуынмӕ. У нас две собаки, естественно, два кинолога, которые у нас первичную подготовку прошли в учебном центре МЧС России в Ногинске, после чего они начали самостоятельно заниматься собаками, готовить их к аттестации. Со стороны Российской Федерации к нам был прикреплен Куратов Волков Вячеслав, который постоянно до сегодняшнего дня следит за продвижениями в службе наших собак. Очень много времени тратится на их обучение. Человек, находящийся на этой должности, буквально вот первые 6 месяцев он днюет и ночует с собакой. Он должен постоянно рядом с ней находиться, чтобы из нее потом в дальнейшем толк какой-то получился. Абон уал мах федтам куыйтӕн сӕ иуы. Дыккаг куыдзы та радон хатт ахуыр кӕнынц Нарыхъӕуы. Куыйты дарынц хорз уавӕрты, алы бон дӕр сӕ ахуыр кӕнынц инструктортӕ. Ацы куыдз у лабрадоры мыггагӕй, йӕ ном та хуыйны Эра. Ӕмӕ кинологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ сахуыр кодтой хорз. Ныридӕгӕн Эра ӕххӕст кӕны ӕппӕт командӕтӕ дӕр, ӕнцонтӕй байхъуыста махмӕ дӕр. Схуысс! Схуысс! Фӕдагурӕн мадзӕлтты уадзыны рӕстӕджы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн стыр ӕххуыс кӕны кинологты хайад. Ацы службӕ ис ӕхсӕз куыдзы. Уыдон алы бон дӕр фӕархайынц службӕйы алыхуызон хӕслӕвӕрдты. У нас все время желают в МЧС, чтобы у них было как можно меньше работы, ну и чтобы их питомцы были всегда здоровы. Ахуыр куыйтӕ ӕрмӕст фӕдхалӕн цаутӕ раргом кӕнын, минӕтӕ ӕмӕ чи фесӕфт, ахӕм адӕймӕгты агурынӕн не ххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма арӕх фервӕзын кӕнынц сӕ хицӕутты дӕр. Ӕнӕхъуаджы нӕ фӕдзурынц, зӕгъгӕ, куыдз у адӕймаджы хуыздӕр ӕмгар. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 13, уарзын къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 13, уарзын къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 12, уарзын къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14, уарзын къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.